Natalie, jak ja bym cię z chęcią teraz uszczypnął. No to uszczypnij, głuptasie, na co czekasz? Tylko nie bądź trywialny. Ja nigdy nie jestem trywialny. Jak człowiek chce się dowiedzieć, że nie śpi, że już się obudził, że nie zwariował, musi uszczypnąć. Oczywiście tylko siebie. Nie damę, która przed nim stoi. Co to za różnica? Bo ty stoisz tak blisko, Natalie. Jak ja bym cię z chęcią objął od tyłu, tak żeby z przodu poleciały iskry. No to obejmij, głuptasie, na co czekasz? Natalie, daj złapać oddech! I po co pognało mnie na tę głupią wędrówkę? Nareszcie stałem się filozofem! Nie ma żadnej czarnej żądzy, nie ma czarnego grzechu! Tylko los człowieka jest czarny! Natalie, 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 Natalie! O, Natalie! O, Natalie! O, Natalie! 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 O, nie! Panie doktorze, błagam, nie teraz! Nie w tej chwili, błagam, nie! Nie! Żegnaj, Natalie. Jestem zmęczony. Muszę wyjść na świeże powietrze. Dochodzę do centrum miasta. Miasto jest ciemne, zaciemnione. Światła pełzają po ulicach jak ameby. Ciemność i morze gotują się, a to jest we mnie. Nie można tego wypluć. Każdy z nas zamknięty jest w swojej własnej nocy. Sam. Leżę w łóżku. Słyszę, jak czas przepływa mi za plecami. Jak gdybym leżał nad brzegiem rzeki. Gniję pomału. Wyciekam z siebie powoli. Zostaje pusta skorupa. Zdeformowany kształt. Jem przeszłość, jakbym jadł własny kał. Przeżuwam to wciąż na nowo. I znów od początku. To tak jak łykanie śliny, gdy chce się pić. Dobrze, że Demerol jeszcze działa, że głowa mnie już nie boli. Czy ja umrę? Tęsknię za tobą, Natalie. bardzo aż chce mi się wyć, nawet w tej chwili oderywania, spowodowanej narkotykami i lekarstwami. Chciałbym, żebyś przyszła i usiadła przy mnie. Tęsknię za cichą, niespokojną melodią twojego głosu. Chciałbym ci wyszeptać na ucho, że każdego dnia, 24 godziny na dobę, dręczy mnie dojmujący strach, że lekarstwa przestaną działać i że ja już nigdy nie będę mógł grać. Zobaczyłem Rajskiego Ptaka. Rozpostarł przede mną skrzydła. Ból głowy narasta. Chyba umieram. Ja już nigdy nie będę taki jak przedtem. Nie ma nic, czego należałoby się bać. Nic. Zrobiło się ciemno.